Good morning everyone, ladies and gentlemen. Haimena ze kelum da. Namai apau gu channel ge i ne samsa wang dai rabe zene, kechingme ting ge henâu ’mbang bambe rasam. Aipau rasam ze pe rasam chika kau ma, pedang pedang tei heruai lu ze sai ra de lei. Zai ne, aipau rasam ze kesang lei du chi ma, neunei lei du chi ma, leu lei ze kechingme ne sa diakbe rasam dadege, acheu ze pedang dang tei heruai lu ze sai ra de lei. ’Nda kechingme ting ge henâu ’mbang bambe kacheube ge ze, kelua ge kû ze mei ze pau ki ge henâu ’mbang bambe sat tu la mui, zai ne kesang ram leu du ’mpau ai lu ze, langna langchum ne châng ge henâu ’mbang bam ra tat ze, pau nai tuâtew ze, pau meki ge bam ze, hetâtew ha ze bambe ram du bam de lei, chipau ziegene pe rasam chikabe ze tu mak, zai ne kesang lei du chi ma, neunei lei du chi ma ka. Lesedu kechingme ne chuna riachang ze sa tat bambe rasam de lei. Chunage pedang kedui dui lesedu cheu ze pe rasam kat ge tei ze sai ra da. ’Nda mipeu hangkat, pe pau ki ge henâu ’mbang bam ze, chipau peu lei ze, ’nchap kasang kau lau da, petâ ngum kasang kau lau da, dadege, ’nchaikuipeu hegi lu nei kau bei lau da, zai ne, tâ lei tewchi sang, petâ lei ngum kasang kau lau dadege, chipau peu ze, helu ruai lu ze pe pau ki gu kahatew ra tat ze, mai kat ne kahatew kam ai lu ze, kaha ze kenui tuipik kai lu ze, kupzun ai lu ze, hegi pa tew kam mai na zeu ze, wangkeu dai ze, ’nsak tek ze, kaha gene ’nsakkeu dadege, kaha, pe gu helu kaha ze, mai kat ne tew kam lu ze ’nsakkeube gene, pa ne chaitum ni lei ze, aipau rasam ze du kechingme ne sa diak te lei. Zai ne, chunage pe rasam chambe kau, lesedu, henâu ’mbang bambe rasam dadege, tei herua hiam ze sai ra da. Mipeu hangkat, henâu ’mbang bam dai ze, chipau peu lei ze anui gum ze, pe kau chei lau da, zai ne, pe pî kang lei chei lau da, dadege pe pau ki ge taktew ra hangge takuak kaipat ta dege, pa ’ntau ai lu ze taktew ra hangge, ’ntau keuibe gene, pa ze, pe pî kang pei ngau ’ndi ra hanggene, pe pî ’ntau kedip gap kaibe kakane pe ba keripat lu ze, pe pî kang ze tau pa lei, ai ra hangge, pa pe pî kang ze tau da kane, tau pai pat ze, pe kuak tau tew suhuak kai lu ze, pe kuak tau tew suhuak pat kai dade pe ba ze nimpi ai ni lau dadege, chipau lua zene pa ze ngam di dadege, ’nda hera di pî pa ni ze, pe kuak tau tew suhuak kaibe ge nimpi ai nibe ze, acheu sai lu ze, zualiap chu dai dadege, kechingme ting â, heki lung kemik ge ze ’nsung kai kau dadege, pa ze pa keziapeu zai ne, mâ heli ’nting ze, pe pau ki ge kemik ge ’ntau ze, taktew a ka lau dadege, pa ze zualiap chu dai dadege ’nsung ze, mâ ga pethâu isang ze, reudau dai gap ze pa ze ’nsung pung lap kai dadege, herei, ai da na aigum ra de ni ze, kacheu lei ze, sa diak te lei. Zai ne, ai du pelam cham kau, hangkatpeu ki, kesang ram ge, henâu ’mpau ra tat ta dege, pe nâu hang ’mpau ai rabe peu ze kecheîna, ziemna ze phuibing ngâ mak pei lau da, zaine 100 ke 10% na ga bei kau lau dadege, pe nâu hang pau ra kesang ram tat ta kai dadege, henâu kesang ram ge henâu ’mpau lage, pa du chige suimie ze ’ndang kangki gene rikpie bam che lei. ’Ndang kangki ne rikpie bam lage henâu ’mpau pe nâu hang ze ’mpau pau pau dadege, heleu'mpuiki ze heteu teigun mak na mak ke lei, kebui teigun mak na mak ke lei ze acheu sai dadege, pa ’mpaupeu za ’ndang kangki ne guipie kau dadege, pa ne ’ndang kangki ne rikpie bam gene, nang ki pau ki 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 lu ze tewphui lak ku, acheu bei dadege pe kime ze, ya, aize, chaurei hi za, ze pe ki ’mbau ze, acheu kacheu che lei. E, miram mak leu gu da, azang lau da, ze pe ki ze acheu lu, e, masam ga da, ze acheu lu ze, henâu ’mpau pau ze, ’mpau kuak kai na kai dadege, pa za ’mpau kuak kai nibe chî lu ze pe ki lam wang dai ta. Pe ki lam wang dai lu ze, henâu ka'mpaume bau ze, ’mpau kuak kai lu ze hechua wang dai dadege, kelo wangchang mak gene, pa ’mpaupeu ze henâu ’mbang bam ra hangge, tingmuî zeu ka'mpau lua ze chî di kau dadege, tatpat dau dai dadege, keriembang ne hedau ze, nang dai ’ngta kai a karei se lau, ze pe kime ne acheu bei dadege, chiliame te a ka lei, ze acheu ai bei dadege, pe kime ne, ya, nang ’mpau kuak lei chi mak, ’mpau kuak mak lei chi mak ge, nang acheu gu se lei, ze pechu ze tui ra kai dege, ’mbiari ze miramme chikane ze tat ti lei, ze sabe seu de lei. Zaine pa tat lu ze, pa ze zena 100 ke 10% ga kau dadege, pe pau ki ge henâu ’mbang bam ze, hega wang ze, pe kiang a hangseu kia ki ge zau sak sak sa lu ze, ’mpau menai ki lamme mi keziapeu ra lam sie du chî ta di ze, pumting ria ge nung suk, acheu ze, miram ne kuai chu ai, acheu ze bam che lei. Pechâng dai dadege, heliam bak ji tew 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 lu ze, miramme tew kam lakpe ramme hangseu kia ki ge, tei ’ndui bram du tew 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 lu ze, pe bungpui sia ze, pe pau ki ge henâu ’mbang bam gene, tesie bei ze, hei, ketatew rei se lau, ze pe nâu ze cheu bei lau dadege, ya, ’nnim zeu kui mei ge, ze kacheu lei be, kechîngme ne, kechîngme ting ge, henâu ’mbang bambe, rasam sa diakbe, pe rasam singbe du ga pedang pedang periu leuse du, hename ramme, seudau mak kau ram du bam ra numaibe ziegene, anui pau paime sie ge, misongga pe sie bambe tak ze, bam dadege chî hangge sai de lei. Leuse du chuna ting a, henâu ’mbang bambe kacheube ge, eu lei, henâu ’mbang bambe ngia de lei leuse du. ’Mpau nai tuâtew ze henâu ’mbang bam ra ka mei ge, officerme gum ze ’mpau nai ki ge bambe ramme, heleu raube sie hegua hezeu ga dibe, chuna ting ge bam dibe ziegene, aize, a pethâu mak lei kacheube ze anui chî a hangge, kechîngme ting ge henâu ’mbang bambe, rasam benai, ka'nsambe ria dadege, i, a gu channel ge, pe rasam chikabe rasam mak leuse du, pedang pedang leuse du teiherua ze sai de lei. Namai apau gu channel pie ze kangkingme leine haimena du tuâ da.